I men patohwan wia ei pekipek ong tohn Kolonia town koaros sang sounpar 18 oh kohda. Ren menlau oh sawas, pwarala wasahn vaccinate, wasahn dohng kan, oh kin silasil, oh iang apwalihada problem me kitail mihmi loale rahnwet. Mwein e sansal me mie soangen koasoi kei me kohkohseli nan social media, e kahrehiengehr ekei kitail mihn Kolonia kan en masak kohla dok. I men en sansalehng mehn Kolonia koaros me ngehi Patrick Jacob tiengkier oh kohlahr wiahla dok riau koaros. Rahnwet I me kehlail oh I men koaros en koapworopwor me dok wet lepelepen sawas me pahn wiahiong mehn Kolonia. Ih ni mwotomwot me I men kasalehda ansou kiset. Kalahngan en kupwuromwail. Minimin wet, ehukipene ni en kahlap, se kak patohwan sekere tohn wehin Pohnpei, patohwan sekasekere tohn wehin Nett ansou kiset, pwe en kak patehng iengei kau, kangoange oh peki tohn wehin Nett koaros en ngoangki iang patohla oh ale dok en silasil wet. Pwe ihte perere me kitail Pohnpei nan ansou wet, ansou mwahu wet pahn pwarodo rehtail. Pekipek karakarahk kapwurehiong mehlel ong tohn wehi Sounkomour unsek, kitail en kupwur marahrahda, ketila patohla wasa kan me pakair pahn wiawi me pahn ketikihda patohwanda elen sawas wet ong mehlel kitail tohn wehi Sounkomour pwehn kak kolehng kitail roson mwahu oh meleilei onopek ong kitail tohn ansou wet oh pil sapwellimatail seri kan koaros. Kalahngan en tohn wehi Sounkomour unsek. I men kasalehda me lel rahnwet saik kapwaipen dok lel kilang lepen sampah. Oh se pil pekipeki sawas wet kilang lel. Me sansalehr me dok en silasil sohte kahpwal ieu me irail kan me ale dok ket alehkier. Oh I pil men patehng iengei kan local chief oh pil kangoangehki mehn Pingelap koaros ren menlau oh kohla iang ale dok wet pwe pahn sewesehng kaidehn community en Pingelap te ahpw ong Pohnpei pwon. E sansalehr me soumwahu wet pahn erein de pahn poatopoat oh ihte wiepe ieu me kitail pahn katikala de kamwahula ma koaros sawaspene oh alehdi dok en silasil. Ihte, Mister Chairman, kalahngan koaros. Se pil pekipeki tohn wehin Mwoakilloa koaros me mi Pohnpei en pil iang ale dok Pohnpei, kousoan iang. Dake Mwoakilloa se kasikasik ansou me pahn lella dake Mwoakilloa. Se pahn pakairkihong koaros me re pahn ale dok pwe kak sawas. Kalahngan. Dehr kondomani me dehr doadoahk tohn kupwuro, iang Pohnpei ama e mwo dahn pwon. Awe tangatanga ma kitail dehr daupare, oh I dinga, e anahne wadau, de mwotomwot ma kitail dehr, kitail dehr wa, pare de, kawe de pare, dumaini, pwipwi kitail dehr makate COVID. De pare ni ku kama kitail dehr, akasawena, e kawe, a kitail dehr wadau. Ma tangatanga kitail dehr kawe, dudia kitail dehr, kitail dehr mwohri ma kitail dehr wadau. Ma tima, tangatanga tuha, tima matau tukure, toni tuha. Pwehki sakarada wet re pahn doke tohn Sokehs, I men mehlel sakarada pahn kupwuren Apwtapkin Iap Nanmwarki en Sokehs, Senate en Sokehs, oh tohn Sokehs unsek koaros sang me sounpar 19 patohda, 18. Men patehng mehlel wehin Pohnpei, local chief, wehi kan koaros, Oh I ahpw peki rehn koaros me sounpar 18 patohda uwen Sokehs, oh koaros me koukousoan uwen Sokehs, peki kumwail en sonohki oh patohla iang ale doken silasil. Kesempwal en doken silasil pwehn peresang kitail keper de doaren COVID-19. Eri, I men wiahki tungoal sakarada pahn kupwur oh kupwuren tohn wehi unsek, kitail en sonohkihda patehng wehin Pohnpei kesempwalkihda doken silasil. Kalahngan. Doken silasil. Amwail pahpa emen me sohte limpoak ong ahi tungoal peneinei oh ahi tungoal seri. Pwe koasoandi en Pohnpei koasoanehdier me ma COVID-19, coronavirus pahn lel Pohnpei, ahi kapel salehda, ahi pahn patohsang nan ahi tungoal peneinei, patohla nan isolation de wasa kis me pahn kohkohdi. Dohsang ahi tungoal peneinei, sohte pwurehng tuhwong irail. Ma I pil kapel salehdala, re pil sohte kak patohla, I sohte kak patohla. Pil duwehte tohn ahi peneinei. Eri ni ahi wia pahpa emen, nohno emen, anahne en ale doken silasil pwe en kak apwahpwalih ahi tungoal seri kan, ahi tungoal peneinei, sohte lipilipil ansou da ma re iang kapel salehdi, I kak patohla patohwan irail, mwohn ar mehla I pil kak patohla rahn mwahu irail ah ma soh. A rahn mwahu irail ah, rahn re pil doula sang nan ahi tungoal ihmwo. I kak sohte kak patohla pwe I sohte tungoal kihda.